Ngayā shikhangaiya chairman li atam midalei. Ningshire, atam kapiwui vang. Seihā kasā eina mayonrumngai. Kakhaneli ithumwui guest of honour. Ithumwui leikashiya Khanchuirin Longleng. Avā avā rākha kharā khuimilu. Ngari, United Tribe chi, avāva, naomayara, kala Manglā Katharawui ningshida ina khāmida. Iri reisang khangasaka, iri ravai khamiya, iri ngatang khui khamiya, Vareshi pam phanit hiya. Kum shirinda katang mangvāra, kashungda mayonzāra, ngazanmeida mayonzāra, chi ithumwui vang sāshon kajina avāva mangacheilākmara, kha chiwui vang eina, yarui saikorali, iwui pokhangai pava. Ithumwui kasat kasangabing chi, makapai sārara, mungda sārara, phanit chichang chiliya, rāshirā kaina ithum hi, katom ngarumsei kaji hi, iwui sakmeithui kaji appeal na. Ya, shikhangaiya, ithumwui guest of honour, Iram Paoreiwui chairman, colleagues bing, hāngmeida, iwui topic rin chi mahaophokranglakha, ithumna Bible verse akha khani yangngarumsa. Genesis chapter 35, verses 1 to 26 china kashuaina hāngda khararchan chi teokha. Matailāk eina iramli hakmeithuida samkaphanga apam chiakhava MPS officer hi khani, akhava retire tāhaira. Hili pamda lei, C Yangya, akhana Ringthin Hongthui. Arui arui a hi Additional SP wui otpam eina nganingda lei. Khani hina iramwui vang sirā thāda nganingmi rā kharā phap raina, aja rāshungda, ani khani hina nganingrāmi kahai kharā. Aja Paorei Kashokwui program li rāngarummida ningshi chihaina kaji hila hāngchiphunlei. Ithumna Vareshi sārada kashokwui aman kazat chi kayākhana Paoreili kahaowa kaji, kala Paorei hi Vareshi Christian apamna kaji hi aja Awungna khamong shonmida ithumli khararchan tarākha hāngchiphunhaira. Langmeida aja hiwui speaker sāda khalei ani khanina ramwui kashok kazang kala leikasang saikora hi hithāda sāra kha phāmeira kaji hi ithumli hāngchiphun kahai saikorali ithumna nganākhui shākhuida khanao eina tangda ithum hi hithāda Vareshina kaji apam hi tharchāli eina okthuikhavai kala tharchāli eina okthuisei kaji hi hānglaga ina tanghaowa, ningshi. Ajawui 78 kakashunga sāda mantei hi sharuk khuimikahaiya ithumwui chief guest, guest of honour, kala program li zangda khaleiya nathum saikoralila ningkashi kachungkha phongshokda lei, Varewui sokhami tāshungmiranu. Kala langmeida yaruibing, nathumwui cooperation maleisāakhava, maleisāsi chiva, ithum program hi akha kashungda masārarmara. Nathum saikoralila Varena somiranu kaji hi ithum khushang eina hāngchiphunda lei. Khangachang seihā hi Luinom Yangyana sāmira.